Uwa', in ngan ku hi Andy. Maunu-unu na kamu? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Tausug language. Bahasa Sug. Tausug is an Austronesian language spoken primarily by the Tausug people in the Sulu Archipelago of the Philippines, particularly in Sulu, Tawi-Tawi, and Basilan, as well as in parts of Sabah, Malaysia, and North Kalimantan, Indonesia. It belongs to the Bisayan subgroup of the Malayo-Polynesian language family, but differs significantly from other Bisayan languages like Cebuano and Hiligaynon due to its unique phonology, grammar, and strong influences from Arabic and Malay. Tausug has a rich oral tradition with folk poetry like Luga and narratives of the legendary Sultanate of Sulu. Though primarily spoken, Tausug is also written in the Latin alphabet today. Though historically, it was written in Jawi script, a modified Arabic script due to Islamic influence. The Tausug people, meaning people of the current, from Tau or people and Sug or current, are a Muslim ethnic group native to the Sulu Archipelago, known for their maritime culture, warrior heritage, and deep Islamic traditions. Historically, they were the ruling class of the Sultanate of Sulu, which engaged in extensive trade and diplomacy across Southeast Asia. Tausug culture values honor, bravery, and kinship loyalty, with traditional customs like pangkat, or social ranking, and tarasul, or courtship through poetry, still practiced today. Arts like pangalay or dance, kulintang music, and intricate weaving or pisyabit showcase Tausug creativity. Despite modernization, Tausugs maintain their seafaring traditions, resilience, and pride in their Islamic faith, making them one of the most distinct and vibrant ethnolinguistic groups in the Philippines. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. Numbers. Isa, duwa, tū, upat, lima, unum, pitu, walu, siyam, 10. Greetings and phrases. Uwa', uya', nakakaun na kaw, nakakaun na kamu, maunu-unu na kaw, maunu-unu na kamu. Marayaw da isab, in ikaw, marayaw da isab, in kamu. Malugay na way nakapagkita'. Hisiyu in ngan mu? In ngan ku hi. Dayn hain kaw? Dayn hawnu hula' kaw? In aku dayn ha. In aku dayn ha hula'. Maingat kaw magbichara Sinug? Maingat kaw mag-Sinug? Huun. Di'. Magsukul kaymu. Magsukul kaniyu. Mura-murahan. Malasa aku kaymu. Kahatihan ku. Di' ku kahatihan. Vocabulary. Anak bata'. Bata'-bata'. Ista'. Mata. Lima. Jantung. Babuy. Ulan. Bulan. Kayu. Batu. Lubid. Kahuy. Sumping. Dagat. Tau. Manusiya'. Usug. Babai. Langit. Kadtu. Madtu. Ina'. Ama'. Ipun. Kuku. Tubig. Bay. Ngan. Dupang. Baran. Gatas. Pikut. Lupa'. Gumi. The wren. Awn hambuuk tumpukan sin paupit namumugad ha garahi sasakatan. Hambuuk adlaw, in duwa ina' ama' paupit limupad. Nanglawag makaun sin manga anak paupit pugad nila. Kiyabin in manga anak paupit ha pugaran. Limugay mayan nakabalik na in ama' paupit. Pagdatung niya, kiyublaan siya ha kita' niya. "Ay kaw, unu in jimatu di?" agi niya. "Hisiyu in namuhinga' kaniyu, manga anak ku? Miyumuga' na kamu yan katan." "Allu, ama' namu', awn dimatung binatang hinduun-hinduun da. In dagbus niya biya' maisug makabuga'-buga'. Ampa ligatan niya kami di ha pugad natu'. Miyuga' tuud kami." "Ah, bihadtu ka," laung sin ama' paupit. "Na, himarap siya pakain." "Himarap siya madtu, ama'," agi sin manga anak paupit. "Tagad kamu di," laung sin ama' paupit. "Urulun ku siya. Ayaw na kamu magsusa, manga anak, mabugtang na siya yan kāku'." Ampa limupad na in ama' paupit, liyawag iyurul na niya in binatang, piyag-iyan sin manga anak paupit. Wala' pa siya nakalayu', kita' niya na in layun nagpapanaw. Di' mabuga' in ama' Paupit ha binatang yaun. Na, ampa siya timapu' ha taykud sin lion, ampa niya piyag-amahan. "Unu ka in maksud mu miyadtu pa pugad ku?" laung niya. "Pag'ubus bugaun mu pa in manga anak ku." Way siya iyasip sin lion, masi ra in pagpanaw. Gam mayan na diyugalan in ama' Paupit. Ampa na niya piyamungmungan. "Baytaan ta kaw asal. Way kaw katarrangan manghiluhala' madtu. Bang kaw magbalik pa," laung niya, "kakitaan mu." "Bukun ku kabayaan hinangun ini," agi niya balik, iban pagtaas sin hambuuk siki-siki niya. "Kitaa, kagausan ku baliun in tangkal mu sin siki ku ini ha hangkasasaat hadja." Ampa siya limupad na minuwi' pa pugad nila. "Oo, yan na manga anak ku, hinduan ku na siya pa marayaw. Di' na tuud siya yadtu magbalik-balik pa."